Akarekyeraho orwaro. Nomanya obusungu bu ninza nabwo kwonka abantu n'abainazi. Timba ninda bakwawe timpurira omunju ngu wai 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 kuza kuringurizamu kuza kuringurizamu nshanga ekisha kirimu kiti. Ninza ninyirukanga ngu tingambire kwonka nanka nomanya hati amagara hanga oriya mukuru waawe. George Shirte ogwo mwana nanka Tikwesiga tikwesiga kwesiga tiwe ari aha mukazi waawe. Kwesiga niwe agumire aha mukazi. Mbwenu abantu baine obusungu. Hati shi omukazi wangye waara ngu ati ebyona ekyo nakyo nikikusaasa? Baitu bukaba ki? Kwesiga shi kuza aha mukazi wangye omurundi gumwe ogu ogu yaamuzaho nyowe iwe noomanya ngu we naahisaho emirundi engahi? Nobaasa kugira ngu yaaza aha mukazi wangye we naahisa emirundi engahi? Nambwenu hati n'obu noobaasa kushanga yahikire yahikire oku hati antegyereize. Naabaasa kuba yandi iroko iroko ndiko omu maisho iroko iroko ndiko omu maisho omutwaro orugambo rwawe kikibaho. Iroko mbwenu rikahata n'ebibunu bya bamureeba ku arikusha. Nambwenu hati kwesiga obu yaaza oku wangye hati nanye naabaasa kuba we naabaasa kuba antegyereize kanyambukire aha hamwe. Bambi baitu baana mwe nimpa mbatagye. Kanyambukire aha.